Mudah-mudahan bahagia. Nah, jaga ampun nunas rezeki, ampun nunas parahayu, jag nunas kaya raya. Oh. Tapi berusaha, nah. Nunas ijo kan kaya raya, nengkol ape kuli-kuli juga sih, apa? Oh, Déwa Ratu tiang kéné lantas ngoyong jadi di padukuhan, mulih ban ngadep sampi. Oh, ngadep céléng, ngidang, ngidang ruin. Yén orang kopet itu ngelanang sing payu makan, sorry lah ya. Adi Kintamani beli perak ngidang. Oh, ke kota ngalih kain céléng, ngalih kain sampi, apa ke Kintamani? Béh, baru panen selalu nih. Bijak eri nampian itu, béh, Déwa Ratu. Itulah berkah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga ngiring sareng sami positif nih, Rara. Ampun negatif nih, Rara. Mungkin dari sini Ida Sang Hyang Widi menggembleng kita agar sadar semuanya. Pang éling saking éling amat iraga sareng sami. Ampunang lali ring Ida Sang Hyang Widi. Idup tiang dini di alas di padukuhan. Kapah nepukin braya sakéwala. Ngajak iba buron matimpal, ngajak intik-intikan, né ngranang mupuk pira ka déwéké, ngranang déwéké idup. Sahananing jukut sing taén meli, oh, bin urap, bin kuah, oh, bin bejak kan sama, marep pada. Daripada raga kéto COD, COD bin ani iba. Yang jukut liunang ngajang. Ampun ngajang bé, nyak bin tiang nyak lah panak benang diolas nih. Oh, lagi tadi udah ngalih orang pang sing jemur. Pang sing ngajang-ngajang. Ini pahitnya tuh begini. Nah, kéwala sing dadi raga kéto, adané raga nak pada masambut. Sing iraga manuli ditu, yén suba raga ngidang beradaptasi dengan alam. Nah, payu raga ngajang. Kéwala né berat pikir né. Dadi petani né pamekasé dini. Pembagian yéh rasa iraga jak sing ngelah logika ajak timpal. Saget bin rubah ada mungkuan. Bin saget kena yéh. Kéngkén sebenarnya pengaturan dari jero subak dengan irigasi itu biar ya adil lah merata. Iraga petani makejang butuh air. Swasti prapta, Ibu, rahayu, Ibu. Gubernur, ampura, Ibu. Durus inggih, Bu. Niki titiang kadung nyatuang kénten, Bu, napi wastané? Oh, iya, napi? Tiang kéné bicara, garang aja tuh, Bu. Ini carané niki kadang tuh mulang, ya, kadang isi, ya, kénten. Sira dek orang izin ya niki mulang ya. Ada namanya ada no. Ya, si benang jani lah. Ingat tekén paunduk ada pekerjaan. Udah sepidan nu somah idup, Ratu jani janda, tane tiang niki. Janda melengis. Lo mapangsa kan bagiannya. Janda, tugas nu somah idup, ajak biabian negara tuh. Yén kéngkén kanto, lo ketujak. Ada aja kata ancok-ancok nutup. Ija iraga majalan jam tutup, bumi pendel, boyong tidak. Boyong. Mau diajak, ija, ija, gitu kan. Dia cak-cak tutup, jam bisa ngomong ini, kata aja orang tuh. Béh, ngelah lantas. Iraga kena ngajak iraga lahan jagajah ke rumah nak. Cuma saat iraga nulungin sahanané ngané urip ini di bumi ini. Katah nyak muslikan jai déwék, katah angon pianak, angon nyamuk. Kami lantas gedé muka jani cening jodohan. Déwa Ratu, ya, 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 tuh cening jodohan. Pepineh nih. Luwih mungkin manusa ajak iraga nganggon rama. Sekali jani dija kadén sing taén jumah. Bisa ketelun malah ada tepuk di kono. Di kéngkéné jag semang teko. Di kéngkéné jag bisa dié pulas ini kok. Wah, kena golongan Habibie. Bin dié, bin di darat gitu loh. Paling menang. Di déwék sambil ke Tegal, aling-aling. Sambil selfie gitu. Ya, nak ngapain, Bu? Boleh pun yang ada bangkong lagi. Ada sampi, ada tuh. Bang Payung masih yang selfie kan, ada tuh. Bebas kan kirim kan si bunga. Jangan share yang, Bu, Bang ada nak ngalih, Bu. Demen sing dadi tawang. Trontoné dijaga pati. Tiang demen dini ngayah. Penontoné liu gati. Trontoné dijaga pati. Hingar-bingar kedék ngakak. Penontoné liu gati. Ada lengar, ada bonglak. Aduh. Ya, diatur ya ada déwék dini di apa adané di alas. Dadi roben ya i mémén godog. Kéwala rasa ngenah aja cara di kota. Timpalé apa? Soroh I Dumadak tumikit. Kéwala déwék sing nyesel, tetep semangat. Apa buin ada ané suba program Ida Dwagung Murben Jagat ditu di Korepan. Sat, apa adané sat kerti né suba pageh di niki jagat pamekat, mawinan niki cagel manah nitang ring dija-dija, genahé sampun asri, tepuk tangan untuk program buin. Kéwala titiang dados roban, dan titiang ngajak jak timpal. Niki Gangsar adané. Sar, bangun, Sar. Nggih, Gangsar, makelo nggih. Énggal, Sar. Yan bangga dadi profesor. Gangsar. Gangsar nak mau di rong kilo. Aget. Cang inget. Di Gangsar gue nih. Iraga yang mulia. Aduh. Tengok lu. Udah salah sampi. Eh, salah sampi. Koyo nih. Tekan moyo nih. Dong sing kena benci cang ingatan. Moyo. Oh. Iya. Duh, nu tidak yo. Ulian iya, apa cang hidup? Yang sing ada iya. Hidup. Berak ngon yang genci nih. Uli pidan tidak ada ngalah yo. Tadi gedé nyonyok dia. Om Swastiastu, Bu Gubernur. Oh, tumben nganu balik kan. Swastiastu. Pidan tenaga cang balik. Hei, lo macam-macam sesepuh ini. Saya makanya tumben, tumben ngidel di Art Center. Macam-macam selesai. Kayak si itu gubernur nonton. Karena dulu Matur suksma nak Bu Gubernur. Suksma. Bapak Gubernur, Wakil Gubernur. Jangan. Ané inget sih. Engkén. Seger iragané dini. Ah. Pidabdab ada di apa adané? Di alas. Di asrama, di tengah alas. Nah. Di tengah alas, inget ya. Yén kakawin Ramayana. Agem gén ci, idané manurut nu kakawin, Bro. Tatané kakawin Ramayana to munggah né madan Itihasa, ditu apa ada ditu. Sekat di bisa. Yén dadi lakar mimpin jagat, do Sang Prabu Dasarata. Oh. Né kén mending ida. Oke. Kalau ada di kakawin itu, luah mageng ketemu den ira. Kirta Dibya. Ya. Ai, nggih. Wah, Wawané ngalih pisan. Artiné wawan ngalih pisan kéto. Oh, artiné kan jelas itu. Artiné, oh, pidan kok. Wéh luar. Ritatkala Ida Sang Rama Déwa lunga ka tengahing wana, di pajalan di désa-désané lagi. Oh, gitu. Wéh luar tukadé gedé. Iya, ning. Oh, gitu. Di tengah ada lagi. Hah? Wah, di ana lén telaga nir hela wong mani. Apa artinya? Karena utané, oh, utané lestari, iya ning telagané masih ning. Jani ka perlu raga ngaé telaga, iya né pang ning. Ngaé telaga da sabun gén. Ngaé telaga, oh, masa ujan, ngaé sumur serapan. Gitu. Banyak iya masuk ke tanah. Bos sing ada yang meresap terus pesu ya ning. Oh, gitu. Oh, cang nak bersyukur nih. Nah, malu. Nah, Pak Setan ya. Lagut nih nyisi ajak cang. Matimpal ngajak I Godong kan. I Katak, I Dongkang. Dorang cang maboya nah. Gitu. Boban ki persis cara godongan. Yén cang sing taén sebet, orang ngegodong yang sing sebet. Orang yang bagus yang sing sebet. Cang umur telung beneng. Dia dona, dia dona. Nya, cang sing ngidang aja. Kan kosong gitu. Nak dingeh cang orto, eh. Umur ji ba telung beneng. Benan ci mirip énggal bakal majalan, nak bos sedia nganggo ci R3. R3 itu apa? Rok itu. Terus sing dadi raga kalau beda pican itu saya. Oh, gitu. Asal lu tetap berbuat yang siau nasi anu apa? Sifat bersyukur. Siau. Siau. Ageng siau, eh. Absik. Absik. Ah. Cang bersyukur lekad dadi manusa. Oh. Nomor dua, bersyukur cang dadi manusa, ngidang cang masekolah. Nomor telu, masekolah cang ngidang, bersyukur cang, cang maan gaé. Nomor empat, ada mak masekolah sing maan gaé. Gitu. Nomor empat, bersyukur cang ngelah somah. Nomor lima, bersyukur cang ngelah umah ada tongosang cang. Nomor enam. Nomor enam, bersyukur atas cang ngelah cucu. Nomor pitu, bersyukur cang ngelah umpi. Nomor tujuh, bersyukur cang pakedék pakenyung ajak nyama braya. Nomor sia. Nomor sia, bersyukur cang kajalina hidup. Tepuk tangan. Sia sing ngelah bersyukur, cang ibuh besik. Apa? Ada asal. Apa, Bu? Bersyukur, cang. Bersyukur. Icéné kesempatan tampil tekén Ibu Gubernur. Oh, icéné kesempatan tampil? Ah. Cang mau berpikir, berpikir. Oh, beda tadi ya, raga sing anu sing kayak ngayah nih. Ah. Oh, baru dia ngayah nih, kok ngelejak, cang. Aduh, nah, ya, cang nak boleh sih, roda aja, maksudnya. Roda, tak sing gitu, cak ada. Udah masa sekarang oleh bawa buron. Oh. Ngerenang kayu ni cang ajak ci. Tadi semangat ada di alasnya tulis. Ada katak, I Dongkang, I Glegan, I Ngok. Ini dia, eh. Jadi kan kéné, iraga anu di alas, iraga satmaka praja. Engkén ben nglestariang ané suba ada. Nah. Mening menehang né suba ada lan bareng-bareng. Terus saling sugrah, né suba ada mening, alasé banyak lestari. Nah. Yéh, pang nyak medung. Oh. Dong yang liu tuh, pada menesitang, liu tuh nyemayang itu. Penataan irigasi dalam hutan. Oh. Ada lah kan, telaga gedé. Itu macana I Katak ajak I Dongkang. Mapan yéh suba ening. Jeg seger nyak I Katak. Di telaga biota. Ikan. Benar. Ikan apa? Oh, benar. Oh, iboh terus ke hewan ni mana? Hewan amfibi. Nah. Oh, hewan amfibi. Apa tu? Oh, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Nang dingeh munyi. Iya, iya. Kali hidup yang malu nah. Ada-ada. Oh, iya, benar. Ayo, ayo, beres, beres, beres. Oh, iya. Cak, cak. Semangat, semangat, kakak apa? Cak, cak. Cuk, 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 cuk. Cuk, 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 cuk. Cuk, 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 cuk. Set. Set, set, set. Set, set, set. Aduh, gitu, angin saya, yo. Ya, aduh. Mai. Ada yang ada, nah. Hah? Ada yang ada. Yang orang lain. Nah, patuh cang masih mengidap penyakit urat asam lawan nih. Asam urat. Nggih. Hah? Orang-orang. Apa orangnya? Ini bodoh. Hah? Kira-kira nanti bodoh. Ah. Orang sing ngelo, sing ngelo. Ngelo kemaluan mati. Oh. Ah. Tuh, banyak kena. Ya. Ada anak sih? Hah? Anak sih? Sini, Pak. Sini, Pak. Kan batak makena kan dadi. Hah? Kan udah batak makena. Oh. Lo lebihan kan makena. Tadi malah sih orang itu. Tidak orang kan cang memangkir resep. Apa resep? Yé. Pangingalin yén godog ngelah di anak manusa, gitu. Ada pil, Bang. Pil Cina. Cap nawang ni. Silihin. Cap silihin. Engkén. Hah? Engkén. Apiané. Uyak apa namanya? Oh, yén céléng. Cina demen bertani. Kalau rancang, di rancang kan kita hitung-hitung ya. Ah. Lah kebinaan tuh. Paling malu cang dadi pegawai. Begitu pensiun. Ah. Kembali cang ke tani. Oh, petani. Menjadi petani yang baik. Apa kali di pulau cang? Apa? Punyan sandar. Hah? Punyan sandar? Oh, pang salayu-layu nih, Bi. Agem, Ci. Ni cang sing nyak sing dadi petani. Apa? Uli pidan, kejani, teka, penani paling mundur. Adi mundur lagi. Di memulung hati. Lah, udah mundur pasti mundur. Jadi kau nyang malu. Benar. Ale anu mau, pada mau belah céléng, anu céléng. Oh, betul. Oh. Oh. Lu man gani aja, men bodohan. Sing ya mau janji. Oh, begitu ya. Oh, nak tinggal cek ya, teriang-teriang bisa jauh. Oh, begitu. Ya, nodo aja, aduh, gede-gede aja. Mau keluar akan dulu. Sini ya tawar, kena enggak, gitu juga. Nanti yang untuk yang alih-alih anak baru nak. Oh, ya boleh ni, jangan aja bungkat ni nah. Demen mati ya. Metimbal ya. Yadiastu dini di badan sisi nalan. Ané nglangan ati, nyak ya timbal. Pegedé, pegenyu. Saling tulungan. Doané sama. Apa ya alih teton, ibonglah teton. Ajak apa setep, tapi. Tawang ni produk ni, uli luar negeri. Wah, Luar-luar. Oh, uli di kini kina. Kini kina. Jong, jong. Ada nawang nih. Apa? Stephen. Stephen. Ada apa Stephen? Ada orang yang dipilih. Pilih jauh. Paling-paling biji di Belayung. Apa beda Belayung? Oh, di désa Belayung. Oh, beda. Iya, nak batu. Kemudian anjing, Pak. Oh. Dia ngawang nitip. Anjing. Iya, ada céléng. Oh. Céléng alas. Oh, gitu. Ada né madan hama. Oh, gitu. Perusak tanah. Sing dadi. Hama itu cara tanah. Oh, jadi pilih aja bojog liar, yuk. Pasti tanah bubul kayak bojog. Jadi, itu lakon, itu kan liu bojog, oke. Itu lakon, Pak, Pak Diagonal lah. Cak, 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 sedih. Oh, cak jaga dini. Ayo. Mara kolébang angkiané gelas. Wéh, sekarang nyongkok, sekarang. Pas, wéh. Apa ya, apa kata gitu? Dong, dulu saya tahu. Kemarin apa ya? Yé, nah, nyalén jana pesan cara jet, bodoh. Ada nak jet céléng. Kan orang hati-hati kan begitu, jet céléng. Boleh, nah, kalau tenang, keker, matur, kita cicil, kan, ada matur. Sekarang jet céléng, apa jalan dulu, nyai, kalau itu menang. Nah, masalah, nggak batin deh. Kita tuh batin, nah. Oh, batin tiba ada. Oh, sing ya, jet céléng. Lah, iya, woi. Iya, sing jero dukuh, dukuh, pimpinan sing dukuh dini. Sing, ya, bete, rame, nah. Kecepok dini, sing dapat dukuh. Wah, itu ya, nah. Ini. Ayo, ayo. Mana, mana, ora bulune, no. Das, keles, lanang. Né madan puber mengkere bangko. Bang puber, bang puber. Kan puber, anu, kita anak-anak, kan. Oh, gitu. Puber remaja, puber dewasa. Né, Bo. Puber terakhir nih. Cuman, puber, puber. Cuman, ngene ya bangko gitu. Puber, mana orang ya? Ada ya, mesti. Ada. Hidup jam saya. Oke, oke, ya. Iya, belas gitu. Pernah ada di sini. Oh, Mas Hari ya. Iya, lah, ini belum kalian kan bapak. Begitu. Di belum petang, ini subuh. Cuman, ini ya tahu uang ada. Barang apa? Jelas, beli ngintip di cang-cang kere pulas, beli ngintip cang. Kami nggak beli ngintip cang gitu-gitu. Kan ada beli mesaut cara cang-cang. Dia gitu, Bang. Yang bodoh ya, dia tuh, yang botak, oh, yang botak, sing bisi bulu. Jadi yang mana bodoh, dulu dia kayak kumis. Betul, sing tidak. Itu kata saja. Ada setuju. Bukan jadi lah, adi. Adi, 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 nama tadi. Beli, beli moyo ada, ambilnya bawa moyo gedé, ya tegah, ya beli. Paling cara motor Vespa, beli. Jadi udah. Awak kan gedé, knalpotnya cenik. Aja tuh. Yen gas. Yen gas yang gas itu. Teng, teng, teng. Ingat. Ingat lebat itu macam kasih hidang urusan. Ingat, nah. Motor tua. Hah? Cenik knalpot nih. Yang ngidup pakai wah. Tuh, berarti pikir kan ngidup sih, jadi bapak pasti. Ngidup, Bang. Kan bapak kan pasti ada nih. Nama bapak mesin berdua. Benar. Hidup pun kan jadi. suba idup tawang waé. Matiang masih ngidang. Sing ngidang matiang kecuali tabrak. Halo, jalan matiang tuh. Oke, kan? Déwa. Mun jatiné sing kéto, Beli. Iraga suba pada umur moné, nu sing ngeprak adi kéto-kéto. Tapi mulas kan jagat. Jangan kéné masih. Hah? Oh, kopék kuék madah maku. Artiné? Di sekeh. Biar ya lépék masih kamu aku bertanggung. Wéh. Yén kan nepukin ai menggodong lén. Iya. Bedék di dapur. Hah? Keroncongan kau mulu. Artiné? Jegég buat ukur. Hah? Marungkap. Jaja uli, jaja pupuk, jaja ingin, misi gula, celuluknya di jam merana. Apa tuh? Uli, jaja pupuk, jaja ingin, misi gula, celuluknya di jam merana. Jaja beli, gula bagus, bagus ingin, sakit malam. Kalau seluk, sempet mana? Kan berjalan lo, lo bocah, berjalan gede, gede, berjalan bareng. Lah, apa mana dia? Oh, gitu. Stop. Bang Gendong kan tuh temboknya. Artinya? Lahan botol boleh aja. Hah? Udah megang berjalan moke, kena pistol di saja. Pistolnya ini nyasar, Mai. Yang bosan ngelak keto. Begitu. Aku ancang segar kan, guna aja. Jago jadi apa pada tua. Ané utama jani itu. Kena pang rahayu. Kena rahayu. Raosé pang saja. Sos seger. Asal suba seger, hah? Dadi bentuk. Nah. Kelih dan gelem. Nah. Ané lanang gelem ké. Hah? Jani sorot ajeng-ajeng ngenah-ngenah, to berarti ya. Nak dadi ajeng kalau atuh. Tapi kita udah siraga mau bagian PJ sekarang saya hidup nih. Ngerayu-ngerayu saya. Udah nak orang-orang. Aduh, jadi raga umur moné nak pidan mati dicinta, mati bergending. Pada ngajak madung pulas ya. Ingat ke nostalgia. Nostalgia. Halo. Kéngkén kabaré? Halo. Kéngkén kabaré? Kabaré kamu. Nolong ingat. Kéwala mula duara jodoh. Wastu iraga tan sida majangkep. Astagfirullah. Beli astungkara, tiang somah pianak cucu rahayu. Mangkin ditu kabar beliné, modi rahayu aja makejang. Ajane selamat lo, nang lo. Né jani iraga batua, bapakon dadi dadong bekas. Né pinak Cempaka. Bungan mendi. Bungan mawar. Bungan pacang. Kemudian. Sorot semua. Ada aja kalau naik tunggu, ah. Oh, jani tapi kayak anu di pentas nih. Berarti, Yén malu cang ngalih gumi paling ngalih panak I Wayan Godog. Anjang malu cang ngalih gumi. Anjang nih. Nang. Hah? Iya nak. Makejang cucu mai kata I Dongkang, oh, kan, oh. Alih jang. Nah, nah, nah.